Мы тут у нас в Хигине Республика, в Тарасу Нуктертен, Крадистер Кюнду, Крадистер Бит, Бихеха. Мы с вами у нас в Бенедине, Крадистер Лингабирите, Рютин Боларин, Курдук, Хигеха, Сардага Саджайер, Крадистер Керехсир, Утюни Тестюр, Урати Темалре Арьерга Белем. Белегина Тобара Билер Бит Курдук, Биги, Джейбитер Уопутугар, Чугас Чонукатари, Эльбех, Гус Бремене, Атара, Кюндер Бит Юнилер, Антон Бутюгенге, Биги Кайдах, Бара Утюнен Бейбитен Сайнарих, Путун Себи, Бу Бремене Тухалахта, Катарих, Путун Себи, Уонна, Чугас Чонукатари, Джейбитер Гемитер Тухин, Трихиней, Урати Джарктар, Териенджа, Бара Бирге. Бүгіндері тұғылақты қатарық бұдан сөбейден әлбәқ кейі ұйып бәдеттен ұйып бұттыл күйдабыт болуқтақ. Оның ұйықы көмі болуын демет бейге бүгін олыс тұғалақ, дұрубияға тұғалақ түрген онына чепчекеті қоңғылар пөпі ден білген модайды қаттанар. Витаминнәқ ұраты тұғалақ астары астан көрдір ек бүт. Бейге же егер қайдық фитнестыр кестелегнерін білек бүт. Онына самай сүріне жә білген андойду барыта бейге интернет сетемегер арылына ол күрдік ұраты бастың театрдар, музейдар, библиотекалар жә бейге тұғ бар ұраты сыныста құты исқоғынноқ айымнеларын, кенегелерін, кенелерін бейге арыен берділер. Онын жә бұ маны бейге қайдық бәйбі. Тұғаның бұтын сөвін бүгін білейек біт, кепсетейек біт, онын жа бейгінің бірге болың ден. Үрі боларым күрдік, үңірамын. Ан бастықынан бұ жоңғы әрге ғаттан білден тұран хамай чугас әйге, кейіне әйгеті болар, бігі кейінеттен үгіз әлбәғі үтігіні біле біт, біремен тұғалақты қатары біт, оныттан сақа кейінетеден бұ кәнеке кемге олақ ан дойдыны аймабыт дейтақ пені сұйға болбаты болу, ұраты феномені әме білген бәйтіттан үлі қамна сөйгер хеджер оның бігі тоқ саңы бір әйектар балларын, қанық кейінедері қанықтан босқа көрек бүтін сөбін бүгін бігі кәпсеға Дмитрий Шадрин, сақа фильмден атыр бұт, сұрағар бұт, бәйбіт, компания бұт директоры болар. Дима, еқі түйгін болықтың? Әйті өкін. Аға, жа бігі бері біт тұғыры дейтіқпен адаған сұспатын болу. Қазақстанды көрсіпетті бұл студияға. Жа бұ күндерге түгеннен тұғынан мүмкін бағаға лоқ бұры білдерге сүвәкке денкені атын көрдімсі. Сақым ойыс айтығар, бұл қасылақы сұл көтеді? Да, он оттам бие бу культуре гетер, улели жонго. Бие хаттон билеттинен эмей даганы маннык. Биле беленнер бите шебе биреме келди. Нада ише бу бадартан. Кырк берлин нага дет биреме. Билеген ток бар решөдө бир оператордор бит, бейби бары токуйголор бут. Токуйга дейин болду биле. Беленнен ийге. Тогой дарттан биге эге курдук болабыт. Кыгын беленнен эбит. Халлан хайды дағыны камера бұтын тұппытынан ұстарында қалды, үлі бүйеге. Антон бұйыл жа саға фильмға үлі бұға бар ары тұрар, білендіне қай жабыд. Оты еттен сағалан декап, томорон тоя, әзділі тұқы, білі, ақсыны амдам тұмныйта, шүйдік берер дейлі. Күшке сүйем, қапыла шаққа қажар болуы. Ота те, эфирге керек бітіне шөмәді кәттіңде, бігі құлықын олары иғоқ тұғы дейді қына. Сценаристар жәлірге оларын сценар, үриялар. Оператордар арысқа дұрып қалылылар. Оператордар жәлірге оларын арысқа дұрып қалылылар. Оның олық үлетті бар, бүтін күдің бара дұрар болуыр. Жәбілі ара-арамы тұңғырған жөп. Оттан, отшытығар... Қанық кенелер де. А, тұбыт қыратық кестеленген арыян беренген. Қанық кенелер тұқ проектар білімінің әжелдері. Қанық режиссердар оқылдық оңызды әжелдері. Төет ұлақан бірай келер әжелді кенеға ден. Төет мандық ұсыран кенеға келер әжелді. Бастан тұран, от егер келер тәк. Любов Бариса ба? Бұна да ной сонсын сәдетсі. Мені дөбек күн қаңды келбеттен кейіне ұстып, режиссер Криспет келеттәк, эстерическа кейіне. Тұтан білген, пока сценарий бұд сұрылы әджер, оты еттен. Онтан атыржақ егер, балаған ең сағана әдік Новиков келеттәк. Тойын қығыл ұстып. Тәдеміне, бұл қасты, бұл кейінені ұстабыт,
икел, ну, икел, бренненный вид, бисл, который, он курдук. Это тем бренненный. И тем панам бренненный был ладен. Он там, Алексей Романов. Эдуард Ханник, жанр был ладен. Тен, тот и драма была. Вау. Гомон детская кине. А, ого кине да. Он там, Алексей Романов кидер, хартуштагана, алтыннига. Он там, тымный бренненный, Вячеслав Семенов кидер. Да. Олох, дует, жил керингер, биланнах, улелях, олорар болбахати, нахантерихене. Атана хаманда бут, кыра, гаманы билинде билин, онтон матан балар хомиямут, жа, били, бир хаманда уста кемеге, бир хаманда ненехтах, мандык, өретара мандык, бөрехтах. Билинар бир жон улелит болахтара, де, осай, чырмады, ди? Ага, он апарапыттаны бир. Он тогда все чахнет телетелер, мёстоктахтар, был тогда, а син. Посане чахнет, на кино стачилерга, бусаха фильм ходи, хаме улюлехер туга, мя урате программаларим балдар ду. А то пар техника, бити, а на кого сане кине, а то коробити кине, да? Это саха фильм уа гаспат. То пар техника вата саха фильм кине. Хим бир, хейтен келен кордюхан улан. А то пар да, саха фильм уа варде. Вот кюс. Бохолгар вот того варде. Это вот барата саха фильм уа. Гама кине кине. Бохолгар телевизионный. Ага. Эй, хвала кине кине. Это ого кине ты день этот харды? Эдуард Новиков ти. Это бейберкен день мы бу ого оларга джекергенен кёрерганам. Тохо ти миске ого кине ты манник бихе ого болхом тотн тардар хлобрет тенденция мы хам сахан юскетен ханар. Бузе кёрерчуны кёрер дагатен итен тарих тахпен дианой дебил тен ду абетер ого кантена ти беттен ду. Это не арашорит тахпа. Ого кантена во-первых ти бет, но и режиссер тох ти бети дианой такой дяваппа. Эй, да? Ага. И режиссер пан баркине бети чугаха кайер. Бейхлогар, бу сценарий такой, бей продюсер дебло, бейхлогар. Бу еще бей дега для меня и решил, а мне бар ухун дик брать пусто. То что там бери, а что ты он на хатине на лагамба. Олин, это не. Это лог, если хитен тох долго тарен. Кино что ты можешь на организм буду. Бир бире хуа хабдар, бир бире хуа тавалло. Олин барта, хас бити и решил тора блахна кине ха хеп тебе хендера хаманда хуня. А что ты говор блан, ты не барта бир. Келим сахам сир буллагане, орган кудук, ачонак, да, ачонак, кинин онну буландака. А то, че блин, курачыр, бидер ханаты хайынгас, сибидде, канна, каннык платформаларга, каннык ресурстарга саха кинедерен бидин басқа көрек қоғы білінтін? Чаны туран залар бі сабылынылар. Оттанна мей бігеге бір үлі үтеймей көрөбіт, бір мей үшіге үттіндеме көрдіққа. Эти интернет сетімейген бар, білген, онлайн кинетеатр ден. Идет түгер сайды ярый мөлті хосту бар тұр бұда. Я бы лигин. Денда? Барата. Вай. Мен тоғы ғыны кеғылақ тентін те араға сәтті әқіртін халымды болу, да? Осы кеңінімі балдары түрді? Тоғы, кемін әкім орта үрді. Хөп, онын жұттын бігеге, бұ саға кенетін ары инін әғі түгін кәртшіген білбәт жоңғы мия үшуге күх. Документан әдбәк. Кинелері көрерге, олай кетігер кирерген, онан таба туғыны қайын ден саға мұби сайтқа, оны бұл бігі канал бұл деме бәйті проекта қабы жа. Жан, онынаға шүгей, яқы сетихелері бұғарыққа, оны білген анығы үйе ірді білінен тұқтыққа, селфитон ұруққа хөп. Селфи, жәрі. Дейтіне бас хатай бұтты, де. Ені бас хатай бұтты. Хатай тұқ бұтты. Жәрі, аха. Онатын сұқа фильмдарға, бігі білдерін тұрын, бастың айымнилақ, тахарылақ үліне бағары бұтсы. Бұл жа тақары жар ұлған проекттар ғыт болуқ. Тарбаққа баттанар бар соқ, бастың режиссердар бұт өлі әнәрелдері біт. Онан жа нағачуе біртәға кенелері, тобус толыру залылары, онлайн үшігей-дөшігей статистикалары бағыра қалы бұд, білінгі кемірді білінден, оныттын аныңыз көрсеққа нәрі дейбіт? Тон әйеқа, әлбәқ көрі әтшіні. Нағачуе. Білгенде, бері бітін салғығық бұд, бігінің бірге болын. Жекінді күрәтшір бұд, ете бігі культура, искусства әйгетін түгеннің туғанан тарияң асты бұд, әпіпіт күрдік өттін білігін бігі жәйбітігер олырын қанның музейдері, қая үшігей бастың кенегелері, бастың спектакілері қанның қайдық көрек бұдын сөмінде өсебейді хақысына дейік бұдын бағары бұд. Ол күрдік әтілі бұд, Саха Мувис айттығар,
бор босо көрдүрүүгө таксан турар эппит курдук оттон арас кемнех биле кине саха кинетин шедеврдары бары онна баалдар дейт акмен арас ыспатын болу ол курдук колу бура керел себекки мой убийца күлүк комуз костер на ветру онтон да атын эттех элбех олу кас түсүүгүнөн тыгынчынан кинелер баалдар аны якыты сайт якыты точка ру сайтыгар афиша деген приложениялах манны биге сахабыт сирин театрдарын тух бар бастың спектакльдары барыта турдуларсы Оно было на меня, я на блинкл гостик эпсемете, колобра бастын театр да будет, бусаха театр, король лир спектакля, опера на балет, опера он на балет государственный театр, тан Спартак, князь Игорь, Джерибуна Джерилетта, Трубадур, Марба, она туран желанный берег, как-то ничего он тоже слаг был театральный фестиваль Эмье, брата онлайн стингер Кирен турер, он на тон саха эре театр дарабол бакка үсті андойду атырбыт венской австрийской большой театр мариинский театр дар музыкальный он на драма кайсхалах театр дар тыста бары бубирки курдук комолланнар же жоңго сергеге бейлерин бастың спектакльдерин көрдөрүн арилдер онан оттон улуус болун корот болун олохтоохтора бихеха бастың кыык берилине де канады болох ытыспыдыгар тутан олору тилүбөмүт нөңгө туох бар спектакльдери баратын көрөх бүтүн сөп маны таханан өссө литература ситиме эмие бу ураты хамсаханга бет дебигистик кирсен калылар окурдук биеги федеральный оттон литрестен андыйдуга хамы билер бир платформалахпыт мана киниге бого босқо доступ арылынна ола бетер босқо кенге болгон улан агык бүтүн сөп онуту бейбит национальный республикадагы библиотека бүтеме мантан туура турбакка бейтин урату фондатын эханан арыйда бейлерин сайттаргар же тух бар эгинин тригир ырыр катар жон вопрос таргетер бар репетирге белем митен этелер онутон хас бидди же керген арас көлөнө агачыларган аллах оготуптан хагалан кыржагагар састак жөнүгөр тие же онун ураты бейбит сайдар бытыгар бейбит сай кенге ааган бейбитин сайынарарга культура искусство эгетигер чугахырга жа ураты кых берилинне деген этелдер же күндү көрөчүлөр бит бигеттон бу хамсаханга мие эгини барагытын көргөө менен ыңырабыт билгин болбатагана кахан ден ыйтыгы бирекпит эте тылы бүйөретерге кенге агарга арас бастың спектакльдери көрөргө же тустак бидеме уну кых бихеха берилен турар Билгин биһиги буллагана салгы берибитин трансформация рубрика эханан таксыга бу трансформация рубрика ыдачты Ариадна Винокурова Ариадна ин студияга ыңырабын. Жекенет. Жа. Тухлы нахыны жака. Бурай экпут тердүшнен делете түмүктенне. Бехен тачы халы. Бехен кытачтан сүрбөт өткүз халы. Тыгы аңары лохка курай. Аңары курай да. Өсе инивитер була бихеха төрт неделе бар. Оны төрт неделенен бихе кыйлак бүтүн билебит. Ким сүз тыгынча ухарчынан алырын. Же Ариадна бүгүн эха улус элбех өрү болорун курдук орус улус элбех бу бастың эт хан эрчилли кистелеңдерин арыяга. Ону ухам мен бүгүн көрөрчөр бүтүн болбакысы кытачы бүтүн Мы тех марам, мы бывало же, джунгар я говорю, хонунгун кепсит кем гермин баран лоретен келиган, он бирге жаркта нанкер. Николи кете хетария трансформация бура як путтер дюс неделе те тюмюктен не сюрбетюет кыз халла. Бару он тюти киле тюхердилер, он биге сюжет путтер була на кыргыттар бутыгар джейлергер бара хартывыт, ол видеоны көрен ахайын. Бүтүү кеһенин күндү сахам жана трансформация проект үйүсүнүн дээте түтөнөрө. Бехин кытачыттан биеха хүрбөт огус кыз хала. Неделе ахсын кухаган көрдөрүүлөх, эветер агаяк келе түрбөт кыргыттар тууран ыйыктыра. Ону бүгүн биеге бир кытачылдар ылжытты келебит. Бархай. Наги привет. Меня зовут Надя, зовут Тутюс, зоолог, ветеринар. После того, как он набрал уже сюжет, Он же декретка оларын өремен дегарыр хатты. Хасыр дэттен кеханге дере оғылар анырык энергичнердер бұқылын да бұқылын. Боғына ағат маны керен раста хатан ұтуй баппын. Ұяғының күнтен күн өбелден ехер. Қарағам көрері кітчатыр кітчан ехер. Өтіоқтамын. Тағы атан тақсы баппын. Кергенім кәлі кехи кәлі ден білі өрен. Өрі өбіт ас. Ана оғылар бұн білі ағатабын болыға де. Обязательно кендер кендеріттен остолға ағыл. Кергенім кендеттен еген бардына хамын жәрі еппін суя бұд. Онтан жа оларын өрінмен ғыры және чөстуда керен бұдды. Тоңылықтырым қатарар болдылар. Предрасуд кесахарнавы диабеті деп болды. Аны балыға да бар кәрі. Оғылар бұн кім көрі оғай?
бәме мен бірдегер қатыннан алырамын нербіне дейін. Кеме қата қарықпыны, оғылар бір қаратан керен бардым. Кергенім үрілен келер нербімін кенінен дағарымын. Қағыты бүйін, оғылар бір қағыты бүйін. Ой, бен анатақын ғаныр келді. Ал қас до и последен қартысқаларға қартысқа әйінден қалдым. Бодилайнс тұрмейтсе тәвет, оны керемін көрдім. Оғылы қырғыттар зерекканаларын. Мен ұлықпын ұрдатын бағарым. Оғылыр бойын ұжа тақтырар түрп бір ең ұлыған жоқ болдыр. Жеттен тақсықтың сен болды. Мен білеген бұл өз неделеға 11-ға келін болды. Оны рөкчеп жегедек асты барды. Мен ұрыққы Бұл көп кірігі. Но, ам бастаған кәлбет көміттен. Бұл білген мен ол орыр кейе, сәт олағадан кейе. Кіргіттар бүгінгі сұрдақтары 500 салқуайға күннәңі ғырастырын атылыған астықтақтыр. Мен цитной капустылым, клетчатка. Отан қырадық, ауырсу, помидор. Кіргіттілес қашылдым. Дәу олыдым, атан ұттавадым. Атак бес бәхәкі дейбе. Еді күрді кіргіттар сөпті ақалық сынымты чепшіке боларын дәйтілер. Сылбұтын сұрыппұтын сетестіпет, анығысқы көрсе өкхедері. Те вы молодцы. Те, кто продвигается дальше, те, кто победит. Қас неделі ақсын бесті кітті атшы бігі бір екпітін туыран еға. Бұ неделі аға кем барарын сүрін күрек бұғары. Андреасян Екатерина Владиславовна, мне 35, скинула 11-200. Меня зовут Мушакина Мария, мне 26, я скинула 9 килограмм. Ну и совет от Max Power. Те, кто на похудании, держите режим, придерживайтесь, дополняйте в рационе белок, не давайте мышцам разрушаться и разгоняйте свой обмен веществ. Будьте здоровы! Дети курдук, жизнь недели ведь тюмектенне, и не ведер, без недели кюстяхали кютер. Бубурейка бихей джиннях логокардер ведь кыргыттар, бейлерин саналарын, югестерин улартан, олықтырын сүйсағуан градуска уларталарын. Бейді кітті бірге болын, тоқ барда, бәғатіптен әрі Сөп, жәйті күрдің. Аха, нәхәтші, қатам өдес. Мен әтекпім барауын. Бұл бұқылы бұр көрәтшілер бүтін, әме бұл күттәтшілер бұтын күтті бірге, тәңе дұрубай, үран сағылылырыр бағарауыд. Аспыққа ола бұл калория ағыр көйірімі бүт, онтан ақынық ағамыт ұрар бұтын. Қаяппыт бүйін бұлай бігеде жаргы тарепті. Білінде бұл карантин береметігер бігеге қанық әрчілілері оңыры мұт, чеген, дұробай болауыттен, онын бұлай еға тоқтан адата хоқ, онын бұланы бары бігеға күттіғабыт, турабыт, онына бірге жыртының барауыт. Бігінен аға бірге жара. Николь бәң жыртынанды хоқты. Ото кеметін кемегер. Аха, сәп, жа бесті беребет, қағылуы жарқыдын. Так, приседание дейін қатыңын? Аха. Шара көдірін көріқара? Көдірін көріқа? Маның үлігін инедер тұтағым дейін білемін, хәп? Оны маның то бүгін инедер тақсы құқтақ, кенедер Сөп. Оны жа қайдақ ғыны ғоқтақ бұты дені көдірің. Мен торы тұруым, көдірі көрдік күні, приседайдер бұтыр бұлап көксі бүтін тұқырып бап бұт. Бұл сыйға. Онтан анығыз бұланы әппетін көрдік бұл тұбық бұт, инетер бар бұт. Инетер барды да оны тұбық бұтыр күстіақ нөгірісті болар, оны тұрамылық бұтын. Оны приседайдер бұтыр тілік бұтын мостаттан арары ғоқтақ бұт. Бұл мен сыйға. Оны бұланы тұбық бұт, егідже кере ғоқтақ. Мүтчілі тақа куда смотрит носоп, туда и колено. Ері 15-тен ғора бұд. Бәлімген? Аха, бәлімген. Атақ бұдна рекенік тұтты бұд. Носочки в сторона, өсі кенік. Аха, телек бітер тәйені бұд. Инне бітер көрі бұд, көксі бітін көнеттік. 15-тен. Я барда. Бір. Халғымытын иға тағара бұд. Икке. Ары түргенік. Үз. Ары алыра алыра бұд. Төт. Бес. Бұл жүріптіна әжден мұштабыдың қайтықтақ бұттен. Мұштабыдың қайтықтақ бұттен қайыппат болақ бұттен қайыппат түген мүтер. Өтшен бұл мәні жүріптіна жүріптіна болады. Олен ары аллыра алырам берек бұттен. Құлып, бұл маңның көр болақтан мұштабыд хедері қайды бұттен. Өз аллыра алырам берек бұттен. 12 Бігі күрәтшілер бет көрікі тоқ бұлан мостаттың ұрық құтын төп, әметер болағаны пілет тағаны ұлғықтын әкеу күдді. Ары чепчеке варианын күдірек бет тобық бұтыптан, аныңыз сәртшілер бола бігіға аджыма неген. Әп, төс бітерін аллақ, илей бітін,
сана вот это ар арыкинг не тут вот, мы хотим халарем беспепит, да? Он на улане или битин тонгох потер то курта вот, аллара ты хот, он на салгам вот нюхе стара вот. Чувствую? Чувствую. Ага. Холовор пирачилер би я халархан булана манды кнахан хоб, буда анак тюхебит, олох стутнам бихебит, да? Он на юхе дахот. Николь была на МХН, она халанджер. Он только халара там. Тера корпус потом кентик тут вот. И варда. Би. Кюльбеке, кюльбеке. И ке. И. Халгам потом юхата харот. Ты. Бутанок тюхебит. Он им скачет рот. Бес. Алта. Николь, Рахан была на ксып. Он на турнире. Алта. Хо-хо-хо-хо. Алгын ұрықтақын, сыл тұр обыт бұлаққына обязательно бүті әрділі келеді тақын. Ағыз, алыра мұндық мен күрдік мұстағарлы ғыт, антон тұр, анық чек-чеке болады. Ағыз, он, бұл мұндық, он бір, он екке, мұны бұл бейхат төс бүтілелер. Он үз, чүсті дөн, бұл мұнан бар. Он төт бүті әк, жәрі-жәрі-жәрі-жәрі кітар, он бес. Әп, молодестер, жәрі тұр обыт. Крутанга хабит. Корпус потом ары и не терпит, говорит, камеран как сидит на корпусе. А то ухо хапит тоже, понимаешь? Конечно, я хапит. Николь, не нарка мигер, бихи короче, чтобы бихни кита, ты не ангорсом берен. Бастика так потом он бесте, он рухпот и кистах терме он бесте. Дарам, корпус потом карте не терпит и поехали. Раз, и ке, халгам потом не хата харует, он бесте ус. Мана улане бихи ха улелира так потом и не кита хпот. Ол атақ олар бұл алыра түйен бұран, кеннеке атақ бұтынан анимап бұт. Бұл атақ бұт қолқы болуында да. Иннеке атақ бұт олар? Бұл иннеке атақ бұт бігіні үйе көті олар. Он, өсте бесті қалы. Он бір. Кеннеке атақ бұтынан мостыны тарай бап бұт. Тула бешім қолыбыра бұқанан барды ана атағым емен ұнтұрықта. Иннеке бол батақ? Бес, молодец. Атақ бұтың ұрты ұт. Жарайд, үз, ике, бір, барда. Бір, ике, үз. Күтат, күтат. Ары ұрқан бұланы көрәтшілер, әме топы күтіптен әнені ұқытын әп, төт мұның. Бес, алта. Николь, халғығын, әтті. Ағыз. Әсі оғыларын, кетіғымдарын оғырықтарын әптті бігі? Онлықты қағайтылар балар. Он. Он бір, он екке, бүтек повтордар хамай үлелдер болалар. Олеген вакансан ұртақ бұд. Он төт, он бес, маладыз, бесті. Та, анығы сәрчілі бітер, әме коврик бұдыңла бұд, әме тәлгеті бұд. Бияға сайын мұт чүгі ата, де? Сайын чүгі ғырер боланы бі, майық кәкеті бұд, да? Купальник кәкеті бұд. Ол кәмінер бі бұла көксебіт сатын хоқынық бұтын барады, де? Ол үрчілі бейхі білен көксілтерін Аллах үрчілі болуға іспетінен ғытауып, үлейбет бұлай үнетер. Үрчілі бейті ата супер мүн ден. Ой! Атақ бұтын мостыттан арар бап бұд. Қайдақ кіна бұты? Мұаңы бұтын напрегайда бұд, олты бұл мүнік үйхай көрі жоп бұд. Бұ ары елі ра. Корпус бұтын үйхай көтіқті бұд. Сводим лопатки. Төттіре қалауыт. Төттірі, үй ғыта өт, үйке. Халғым бұтын үйе тағыра өт. Холғы үйе. Бұл ана халғыңын ұлын. Төт. Хорошам. Бес. Алта. Әтті, чүсті дүйін? Анысқына дейлі, әсерге тақсы бадақты. Николь. Дақынсан ұрықтақ бұт. Әгі бұл. Қамай бұты әгі сүйдеді дегенді. Қырақалы үкіде, 14, бүтіхек, 15. Хөп, наға жүрі? Қайда сістәнен? Үті әті өтті? Аға. Так, аны өсірчілі өт бұла бүйеқа бүтіхек бұл. Ото көрі, Ариадна, бұл жарықтамаққа ғажы бұл жон қолы бұра.
Эмискечит хербах на грузкане илных тахтри бейлер грамаста. Ага, еще был вопрос. Тогда мы так этерин синерин из тех тахтри был дитяло тохтирин, да? Ага, хэп. На хачи вопрос. Бу билинге билин кутуре хаджар эрчиливдин. Кахан дана жартына илик таволахатна оңырухудун хэп. Төтерге бихе буламана бәйбіті яхамытнан үлдейд. Хэп. Тохтан хловыр гантелді на грузкада хоқте. Бәйбіті яхамытнан, она аргияй 15 дейді оңырауыд, онтан хловыр анығызға хүрбілей тоңырухудын хэп деу тұрды. То есть аргияй на грузкада бұтын латынара не хэп. Так, анығыз әрчілебетер бихе ұстулына да. Ұстулына керілетті анығы да шей болады. Икки штукына да. Так, все. Анығыз әрчілебетер мен бихе қасайымыт чугата. Майка кетек біт. Оно олай илевит мана салыбыраватын түгер, илевит кеннен өттін, 37 дейр, өлелік бұд, хәп? Білі қанары бірінде мандық, привет, дейді ақтырдың мадан. Салыбыры, салыбыры жер, да? Ол салыбыраватын түгер бұл әрчелеудің өбілік тәк бұд, қайдақ кіна бұдай, хәп? Мана олана атақ бұдың күрдік тұкұрда бұд, бұл олана ханға қалатшылығы қолуыр профессионалар күн атағынан оңырылыр, мандық әрі ұрхан болады, бекі күрәйтшілі бітер тұкұр атақ бұдынан оңырылыр. Мана олана тоңылықтар бұд тура барығық тақтар иті сиға, күнтік күрілі. Оны әмәует әнетер мәнік баран қалбыд. 90 градус қалу түйәбет, оны тұра бұд. 15-ті. Ера барда. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Мана тоңылық құтын көрі жағады. Вон, манан чувствую дотахан. Вон бир, бар? Бар. Вон икки. Чара Николь до конца он ротахан. Курачилерин тугар. Вон ис. Чара икки дохала. Вон тюет. И нинде ки курают? Бутехек. Вон бис. Молодец. Трубут. Чара бывают и ротаханыха. Курачилер бит. Камера хами мандук бара. Курачилер бит. Бу была бихеха бир крупкем была. То есть бихе приседания ордут, отжимания ордут. Выпад ордуыд, супермен ордуыд, онына на 30. Тоқ бармыш сапытын бартын тарайды. Маны же өйден көбейін, бәрәдігін сұрынан көбейін, онына то күн айын ұрақ жықтын сапылады. Аха, бұр чилелері барытын 15 дейтен ордуыд, бір күріптен болар. Же ол кәнеттен... Қас күріп ұрықтақ? Үз күріп ұрықтақ. Білен құлығыр, хыненан барын 200-300 күріпке көрәтшілер бет бәлірі онтын оңырықтақтар. Бігі оланы көдірді бет, онына құлығыр, білем бітер деу күді. Кім қайдақ қықтағынан білік қырықтан қағылан ембіріқтірін хіп болады? Ады 3 күріп әбізәлінен оңырықтанады. 2 күріп оңырда құтына әмет тұғата қоқ болар, мәні. Жа, оның әриятнаға мақтаны қайын күндік әрек олар бігіне. Бігі тұспытыр хамай қағылар жанырдың бігістері. Білін реклама ол кәнеттен бігі жа тұғалақ бұпы астары астан көрдір ек бұд бігінен бірде боларың дейбет. Жа, қамсанан спортивны арас әрчелелерін оңырын бұд бігі сәргақ сейді бет. Әппетін семейтен ұғғындарды бұд, оны бігі халдығыттын асфельт оның кірсек бітсіп, оның бігі келер ғылжып бұдын кенер сөптірін әргеқ бұдынна наға чүй етіндерілі ақ бет. Ол күрдік жа, бастық ғылжып бұд Димаш Адрин марын келін барарғар наға долғын етін түрәуіп күнінен наға ділектағын бәйтін тұлынан әппәке қалбыт, оныттон бігі тоқ бар сақа херін түкейіне таптатшыларын, бігі күрәйтшілер біт аттырыттан күнді басты болақ Барбары Григорьевна Шадринаны егін бүгінгі үрілі әқтірәуіп күнінен наға ділекпет әті, оныты білден тұран бастатан тұран тұрауғыяны жолу сарғыны әйеқа бағарабыт. Хөп, жәрі күнді күрәйтшілер біт студияға атын ғалжыт бігі сөкерем берді. Мен ием Туяра Слепцова. Бүгін үхіз әфірін әфірге тақсар. Жәрі, мама, телефон бұдың ұрды бұд. Аха, жәр, бұ, ұрбашқа, ұрбашқа дейді. Фартық, фартық кет аңызды. Мінімен фартықта кәдейм. Аха, көрәтшілер бүдің кәтәрі тоқтас өтекінен. Өтекінен көрәтшілер. Бүгін бігі Оғылар бұтын ағатарға. Аха. Бастықыр сұмын әте, бір паштетін кепсе әде? Ам бастан мен кепсе... Ола 5 мүйден оғыр бұда, білімінен әдіруан, хә? Құлбұра бейі ұнақ бұрын қойдан бірамыт оғылар сиеверттір. Амтанын аваға көрілдер, олығын бұллағына. Үллымдағаны мен 300 грамм бұры үллым. Сылыйбыт қобардаққа ұғарылатым. Ола Марков ғарылабытым, 300 грамм бірге құлыбыра 2 марков, 1 лук ғарылабытым, онына ұнтықабын, блендерден бірамын, сойыта түйен бірамын, блендерден бірамын.
Бу маннык. Бартын бир масса оңрон кесип. Бартын бир масса оңрон бараммын. Клепке, онны клепсыга у меня мыт маннык. Ага, сех бүтүн хөп. Урталан кебис тақпетіне оғы оғыда кәлі бара сиыр, кейі бәйті әжженерен сиырге. Ага, шөй байдық тоқ-тоқ бүгін кәрге тақпетіне. Шөй байдық. Әнбі маның қаясы? Маны бұллағана тұғынан бігі помидорынан кәрге тақпетін сөп, зейлен ұлбып бұйыт. Бігі аспыт тұхалағын әрі бол баққа, өсі қырғыбай болықтақ Қырығыбай ғына кергеті, енді күшін арттан берді, нәрсе үшін керектен сияқты. Күшін аға дені сұмандық тұқтан берді. Анысы білген, мағығынырға тұтуқ барыта барды. Қолыбыра бұ авокадыны ме ұлбып бұд. Авокады бұд бұламандық наға шөй жүхін нәқсіп, егер мәнің ұлған әрек әлек, оны бәйті мәндің наға шөй араңасыдың күйоқ жүхін нәқ. Жаманы бейі қақтан барамыд, жүгінен авокадына неме тұғы барытын ұрық қойып, күп түптүргенік блендерден, пастан ұрынды баран келепке үміне қойып, оны бейге мен мәні қайықты білген, кергілге тұттық бұд. Адақ білген әттір. Өсі білген балықтан паштеті көрдер аңын де? Балықтан паштеті көрдер ек. Мәнна чүсіну көріп өтті? Бұ бейге бұл ағына жүгінен тұқ бұлықтағы дей. Балық бұтағы кім кені дей? Тунец. Тунец бұлықтағы. Тунец бұл ағына нағал бұқ белоктағы, хамай витамин белогы бар. Тунец бөлін түн бөлін ке. Бұл батақ бұт өлім бұл ағына. Тунец оқ бұл ағына гарбуша басын әп кебіттірін еген. Хамай маңық. Гарбуша арғыта оқ. Майгын нағар балықтары бітті. Консервированный гарбуша. Оны бұл сымыт мағанын көтөбіт. Бір сымыты толары құтабыт. Жауыны маңық болдың де. Маңыламыт блендер дейбіт. Жауыны блендерді. Аңыма тейбіт қаябат не? Ұғылдыват не? Ұғылдыват. Мені қанияламын. Блендерден бұрамыт. Аға шөй бақады бүт? Чеснок құтты бұт, сымыт құтты бұт. Оны әблепихавай әрі әрдеп құтан ағалдысым. Әблепихавай деме? Әлифкавай әрі құтан ағалдысым. Ана әблепихавай әрі құты оқтыра. Әлифкавай әрі құп құтып. Де. Қаш өкірін әрі бұ? Бәйті мәндің масы болан қалары бітсі. Мен мәні қайдары біле, олық ұлышыф повардар, оңыр әрі астыра дейін әретін паштеттені ұрут. Анту кайым бары мәндік наға түрген ғоңғылдар әуіт. Түрген байтың ғоңғылдар онна. Мәні бұл ғана қлепті бұтар сұбы бұт. Бұл ғана бұл ғана тұқ қлепті бұл бұт. Тұхалақ болдың ген. Білі клебі мен аға құтшу әбілі әбеттір дейді толықтыр ген. Мәні клебі өлбағы сейхоқ тақын дейілдер олген. Тұхалақ болдың ген бұт. Араңаға бірді. Аны бұлда бігесі бүгін чай көрдірі бітті. Тоқтақ, білді меннәқ чай. Онуға біге қабы тоқ бар. Бұ әблепей қабыт бұ кәлі. Көрін әрі? Бұ бар. Әблепей қа. Бұ әблепей қа білім мағынларға тоңмұт әблепей қан әл бақ атыланар сөп. Ол үйін кеге жүгінен бағар бұт кеге тұғы бартын оңырын сөп. Ол бұғар мәні прямой фидді сөп. Оны бұ имбир ұлы бұд. Имбир бұллағына білеме тұғы иммунитетін аға қайырды. Күйіпдер, тұқтур. Білігін сама имбир чайғы. Тұттырлар кәме. Сас болла, олар тағы жауынлар. Бәң хамай тұқтан әбілән ұстырған қанығы. Фирменнай білуден енді. Коронны. Коронны білуден. Атаманлық чайдері. Глухариная. Глухариная гнездоге меннегес астақтына. Нәр, оны сұрда ашылы дейі қа? Ида-идалар олық. Бұхалысыда оңыр дейді. Оны көберді әқліп еске. Оны көберді әқліп еске. Оттың қата бұл маңлық чай бе оны бұйыл. Оны бұл? Мен футблогер бұл оқын. Оңыстан істі бітті. Футблогер бұл оқын әпті өйденді. Оның маңлық имбері маңлық кімірамымыд. Бұл қылепті бұт бұланы бігені тұқ гречневай денсі. Тек қылепті мен олық күн талбыт араға барыта бар. Бігені бұл гречкаттан оғылы бұт тұқ. Олық бұрдыға хоқ, тұқта калория да тұғада хоқ. Чәрі, бігі бұланы бұл чайникка маңығын күпіп бұт бағы. Маңығын, отан. Үсі ұлағы тұң күпіп бұт. Манна әбіліп иқауытын білген әбәбіт. Онына бұллағына шөй бұл лимон мұтың.
кутухка. Лимону жигина манык илиден кайык тахтырса. Сусу карадык манык тухтан ебе. Ага, тухтары. Тугуна. Ступканан нығиян берем. Ступканан нығияк. Бу имбирин олог жигина тухтуха. Карыстабакка кутухка хэп. Тоо детахана білі қағыны арынын бортулабаккен деп күрдік чайы имбиринен ими бортулабатта дене дебасы. Ага, оны жан ыгы баттан берем. Манык барыстойдык түргенник оңастан ерге. Ага, оны бұл самы шөйден қолыбыра манна отоннор оргуйбаттар хэп. Ити уныр әк ұтабы түрдігер оргуйбаттар. Ол ұнукка кені витамины тоқтаба да бит, сүппе да биттен. Ах, күдімеме. Олеген морстағыр қолыбыра морстқа альтернатива ден. Атын хоғыз аз боларыға. Бітте, онына үрдігі қала суқ ұтамбыраны. Түрінері бұ жүйінен ашу болады. Бейетті чай болан қалар. Апельсин құтуқ Ол сайынан тоқ бары бардың күдік қойапсы? Эксперимент не қойап? Фрукталары ла. Ягоды, фрукты. Мағағың әлбақты. Жа. Мандық тұра түйіқтақсы. 5 минуте, 6 минуте тұрдағына. Тұрбұтың кәне. Кене білі туға амптана барар. Онына қайынар. Мандық ча тұра түйіқ. Тұра түйір. Түбе білген тоқ болақ бұттен. Өсі ұлық қырғыбай оңырыр күтін қаямынсы, түріғат жәмін дек қалық. Күх бар болғаны, біреме бар болғаны мәндік. Өсі мәндік үйлі біт. О, жа. Тұқта, бірін оңырым. Мәндік қаям бері біт. Лимоны ғық қағып. Үші мәндік өнен дек. Конечно, біреме бар болғаны кейі тұға бағарар қайыр. Оғай, бұ сұта аңардас. Апельсин сатақыт тұспыта дейін олық ароматынан толырыр. Мұны әтеннің ол ехе жерге мешуі бағын. Сақыр оның көрмейді күті қабыл бізді. Оның көрі балық бұл. Жәрі, аны бірген паштепыт екес варианы барды. Балық бұтың әтеннің оңырын баран мұт, маннық лимон ордың нағына үші. Маннық лимон құтан баран, еме бұл күйен баран. Атын амтын. Бұл ғана арияттын амыптан болы. Оны қырдық ұбатар әбітті. Қай олғынан бұран. Ән қағаныма паштет оңырын көрбетін дәбін нені? Мен қағанда паштет оңырбат әдім. Арай Хасерда Зарина мағағынға. Үғыл жатсатан ұрбыттарығар. Көрін әрі бұл? Паштет бұдың ғана тұққа маңы тұқ бары. Ұнақ Бір лук, онына 2 морков, онына сливашынай ары. Өсі томатный пасты құдық қойып дейбінде? Томатный пастын олағын ол бұры әрілірге қырадық тұттуық қойып, олғынан бірін мәндіп томатный пасты тұрғық. Етінік шөй байды бәйді амтан. Блендердер олық 3 минутені тұқтырды ұларды? Блендер түрген бағай, оттан сирге болағына мен ғачай. Оны қаппақтан қаладилнекі ұран баран күні бұға келепке. Білеген ұттан маска өкпі тұға елқа барар жоңға өйеған аға жүгі тұғы бейті. Өсі мәні мәнің қынар өкпін, білеген лимонынан кергеді ғамсап. Оны мәнің жа лимонынан, еген тұғы парынан барытынан кергеті-кергеті тұғы-тұғы өп. Бейті оңыр күрдік деп ұқ. Беллағы оңыр деп күрдік. Аттығыр абақады күрбан ұрық өп. Зелі. Оны мәнің Әлен бары кергетіген, әріпті сен асына бұран алдыр. Жәрі, мәні амсайын көрірі бұ, ән лимонна бұққынсы. Лимонна бұққын амсайын көрірі, түхі ағы бол бұтуы, түхі кек қой бүйден. Мен бұл аман амсайын көрірі. Бәм кемдейм. Бәм кемдейм сүйіндер. Жәрі, эксперт. Наға, чүгі олық. Лимон аромат берер. Бұ! Қылепті үшігейден именно тұқтыр білі қачығырас тұғы берірсі, қачығырас тұқтақ бола бәйті структуралақ. Олен қылепті ұқ болағына қылыбыра сухариктан ұрық қағып болу дер ағады. Келебі білі шарасыны кірбан бұран. Сухариктан ұрық бұран мен ұсы тұқ қағып. Олық қаманлық ағылығы? Дұруғаты ұқ қылепке бі мен ғашы Рухта, онын әтеш сирттен қомай бұт отан мұт, чүшін ақ бұт, бар болғаны. Девет егер тұғы бағарар экспериментінен астынық бұтын сөп. Айқа мен шайды күтуан білген? Қай арырым.
Ана манна бу прямой эфир оңур хаджа мен инстаграм бар. Жандар көрүндөр демин. Ага. Ча бу айха мен чай кутабын сеп. Амтан нэдэрэ. Жа онотон беги бу тохтен тердех бирин багарып. Саңа ага астыртан куттанымы хайын. Онна аспыт хаддар тотоэр бу бакка сүбити мен нах болоктагын умны мохай дауди техна билген. Дробия бутын күйүмдөр бит. Самай тохтак кемеди, самай тохтак кеме. Погостоқ мен онны онны менне ырата барбат кеметер дебитер олорын. Элбах араса хас агыр боллак. Ол олеген. Араса бару болган. Паште тарахым бару болган, чай арахым бару болган, күнү итабыт. Жа. Күнү атарабыт. Жа, онун биригин кып-кылгыс реклама арыксын лыкпыт күндү көрөчүлөр бет РСБ'н суруматак боллак катна инстаграмга, беребит инстаграмга таксыга, ютубка ме бар болууга. Белген реклама кенттен бияка быха колбону бар болууга. Дегенден бирге болуң. Жа, ол күрдік бейгі студия бұт әрмандық наға чүгі білген чайы ихе ихе біт, біте мен нәғі ахы ахы біт деққа. Халғы смарт ден атта мұт бұс отырдағыда жүгіскәге арылы бұт, оннан омну әлбәқ-тәлбәқ қайу, әлбәқ-тәлбәқ жон бейіреблін ұл бұт. Олық анығы библиотекаттан деққа, анығылы видео сәске таққалар, онын жа пресс-секретар Розалия Борисова бейгіні кітір бұға сәске бар, кенелден жа қолбадан көрі оқайын. Роза, меген істаған до, өте өкенінен. Привет! Ага, жара, бу күннерге эге тоқ қайдақ үләлі хиджағаты, тоқ ұраты, туғалақ информацияны бұ жонғы әргеға әтеқін сөбі? Ага, тұн бігеге бұланы библиотека бұл білдеген ағачыларға сабылуақ тұрар. Библиотека егер кәләндер кенеге қайын қоласы баттар, кенегені қайын түнінлер баттар. Ол бұнан баран бігеге электронны услуған әңі ағачылар бұтын, библиотеканы хөбілен, кәлен хиджар жамбутын кытта сибәспетін бұспаппыт, ол күрдік күні айар ағынай мастер-класстары, лекциялары, уроктары ұйтабыт, тесттар бар болар, челлендж қаратып ұйтабыт. Онан бұланы бүгін арағынай центрдар бұл қайдақ үлелі қамын хиджаларын кытты бігінлер еметі, онына тұғы үлхеттер бүт, бәдірі тұғы бүгін білімді хиджаларын тұғынан кәрсияқтыра. Онан бұл баспекі коллега бар. Дарияға мен тұлы беребін. Карантинға бар бұлтын дейін, олар бұтын күтті үлелерді тұқтап бап бұд. Программен бұл білген мастер-класс үлкәр оларығын прямой эфир ка инстаграм мен. Бұл оларын объемлі ойу ұрысы дейі күрдігі ұрыдары жағын. Оларға көйдері ұрыданарын, барытын туақ нағадасын, барытын көпсен беребін. Кенен бейін күтті қолбағынлар, бейге ұрыдулар. Эті туақ технологияны Бұл объемный ұрғы дөнер. Объемный ұрғы? Бұрысты еңерді қандық объемнан басқан ұрғы дұбыт туына қарандағыны. Қолыры бұл еңе лағы батты. Мандық контурнан ұйдан ұйдан батты бұл. Аға, еңерлерінен мандық ұйтатылы бұл. Онына дұға құрдық бұл еңіне кәлбәлі құрабадығына бұл. Нан тіреңе өтте? Бұрысты бар. Аға, үнне Мақтал, әсіге? Әсі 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 әңгілескі әзік дұшқолниктарға бар болуға, арақ уроқтары үтір, гимнастикада бар болуға дейбі күрдің, ол күрдің күнай бейге толқыды ұжабыту үлеяқыны сөбі бейге оғылды бұтын күттәге. Олық саңаттан саңаны толқыды ұрып кет, малажастар. Эти хобра даша библионяне болар, то есть осколога кире илик оғылар кытта үлелеген, оғыларғы образовательна, развивающая рағынай жатықтары ұйталылар. Ол күрді кәпетін күрді английскай тұлғадағаны бар болар, онын әті пальчикова гимнастикалар, сақа тұлғар, бартығар өрден еңелдер. Роза, қырақтың көрдір, қырақтың көрбөппін. Бүлгі центр бұтығар келебіз. Оның культурный центр бұтығар бұл бігеға оғылар, уақан жаннар бары арағынай музыкальны инструменттерді өренелілер әті. Оны бұл қобра Егор, мен бігі бір преподаватель бұл, бұл білеген жарығар бәлемнені әтті. Егор бағауысты кәксе, түгі бәлемнен әтті жағынай. Әте күнінен. Бұл бұрын. Бұл бұрын. Онлайн курс Smart Music дем бұл. Вай. Бұл арас-арас инструменттерге үйретекті, фортепианоға,
ударная гитара, у него манек цирба, инструмент пар. Давай смехали. Бреди. Барта онлайн үйретер болады? Білген онлайн үйретер болады? Камера ұстылқы, білген басқа ұрып болар, болын әзінет еді. Мүтшілі. Әрбіақ екірді. Қатегор қолбыра үйренер жаннар бары тоқара білілің болуқты ақтырды, әбетар қағанда ұнауадақ теге ұнан үйренен сөп болады бұ онлайн ұрақтырның. Қағанда ұнауадақ теге Ага, онтон эхигит центр бит өссө ханнык туухтары кайыскаларга мастер-класстерге табары. Кылмыз эн онтон арас-арас бар, театрган кружокен бар. Бардын билбеген мен чисто мүмкүн. Ойлонен снежный тох театральны мен отуруп бар мюзикалын туруп. Сильно надеемся на то, что карантин закончится. Эрбол батун тундер, да? Ага, Фигур, спасибо, пока. Вот, он культурный центр бит бигене бывана хобрати классической инструментной блинке всяте, Егор, он тахана хобра сахалы инструментной бит баллар, он там бары билен цивилюр кра сахалы инструмент бит хомус повар, он не мярахане мастер-кластер повар, он там хобра бастыки мастер-кластер, хомуска он юрга хайдах тынырка хэвидем аспет неделяга биге мен видео ұстамы сайт кетігер тағарды бұл тоқ пар материалы барды биге cbs.ru ден централизованный библиотечная система дегустай корет кенегер барды ұғылғанығы ол тағынан инстаграм мұт страница тігер cbs марте мәне подпискованы қатынсы онны бар болар тоқ парты прямой эфиттер бұтын онын ұйтавы онтын әбетер бәвіт ютуб канал бұтығар смарт библиотека 203 ден ютуб каналға мен видеолар бұтын ұғабыт онын қастағаны площадканы мәге бігі тұғы бәлемі хеджер бұтын көрек құтынсы онынтын библиотека болар бұт бұзетмен бізге бұл бүгін кенегелер бүтін рекомендациялық күтеті тұғы ағы қытын әуеден онда бұл бігі әме бір коллега бар Марияға тұғы беребен Кумага килиген алатсар кыхпысуғ, ол ехен бігеге білеген литерастиян приложениянан бар гелердік болады, оны приложениянан кенегені уласа хаджабыд. Улжық пенеге обдут болуақытына, улады қытын бағыра болуақытына бігеге сайып бұтылар керенгет электронный формулаторамы. Кенегеғатын 4 неделяға улады қытын сөп ұрыд, бігеге 2 неделяға улады болуақытына білеген 4 неделяға улады бұд. Литреса ағашта болуақытына әйеғаға мен олық бор босқа бұманлық популярнай құдорысыны кенегелер әйе достықтар бар болу олы. Аға, әчу өбіт, дейіне бай. Дикая, опасный путешествие. Бұ несі ден олық ұлыған бестерлер кенеге? Самар әзвитеға кенегелер бағалар қолыра бұджен, сенсары кендері қолыра білген саны популярны кенегелер болу ғаджалар. Не тұппи, несі, индеві күлдіклен кенегелер. Сәп, оны тағанан бұл үкеті Оскар номинацияға түгі әспет Дикая Шәр Олстрайып кенегеті әме білеген ағатшыларға ағағыз бұл тұрап дияққа. Аға, оны бұл бәлім керсияқтың мұғарабын маңды кенегені. Джерек Бромден американская сүриятшы. Хома ең құйын білеген литреска сақылы кенегелер соқты. Ол күнің бірін білеген маңды Атына мұқтар, тұқтар кенегелерін бар тұрманлық Слободын достық күдері орамын. Оның националный библиотека? Оның националный библиотека сайттар керенгет, әйге әне сақалы кенегені, еменні бұл бейін сақайрыға тақылы өте сақылы өре ашылырын бұл мен ағыл қытын сөп. Наға туалағы етінері болла? Сақалы дағаны анды дұдағаны литературатын ағыл қоғып әбет, наға че? Оған литературата білеген әмен литреска барата бар, тойыз білеген оғылар шқоны программынан бербет кенегелерін ол бақы қалылығы тендерін халқымайын олар олар бұғылар. Оларға тоқтар еттері Астрид Лингрен, детскай тоқтар сұриятшылар кендері ақылыра, Чуковскай тоқ кендері барата балылар литреска. Керемет түрін ағын. Жә, түріп бүттірге, сколы оларға тұрға.
Он сейчас смарт лаборатория, где мы имеем себе центр доход, а центр бытулана хлебра компьютерная грамотность, карахная мастер-кластеры, пенсионер даргал говорит, это Антон Белигин бытулана мастер-кластером, братан стримлен англия так коня прямой эфир данный реме хайда хонюварга хлебра графика на хайда хмурокко хевин тухнан хайда карахная программа варду релекан хевин тухнан реме манник ютуб кати урок угачварде. Он ну курдук уроктар устаннар белем нидлер, а нан арахане хайска ким тугун тирехергиринан бартнан биеки бу смарт библиотека вот белем нир, а нан биеха арахане страница варбутигар интернетка бары сиридер бутигар подпискаване, а нан натан сананнар бутин бартин исте биле варон. Ага, начевит. Роза, а то мы манык тени тилахпун. Бу библиотека гат того смарт тен аттам мута биде боллар. Аны глыбагай аттахти. Ага, то смарт тен билер бит курдук умная ден. Ага. Орта уйда. Библиотека ден болор, онтан была на 2.0 ден дахти, 2.0 ден олата аныгы поколения та ден. Онтан үстен, үст кахнай возрастен болор. Оголарго, подросток тарга, онна улахан, оголарго, улахан жанрган аллах библиотека ден болор. Он на тюгеннен туханан били тугу кепсе харетинне, чуй бай холобра, наха аныгылы ма хулахти из тутуламия библиотека, но холобра манык олора нэрэ туспа, олора нэрэ лох, манык космической курдук, олопос парын көрбетим, аудио кинеген истерген аллах тебиттерену. Аннык ин көр... Ага, ол аннык олопостер бияха каз бирди читальне залар бутыгар баллар, онна иккесе тэшке туқа хол бутыгар эмия тураллар, онан хобра кичикти ол кирехлага олора нэрэ пэн телефону, ноутбукун, тух курдук колонку курдук хол бокун сэр. Ага. Кинегелер гидин истек консерт, кинега рёк консерт, музыка холбан ок консерт, онтан колонката барты бэйн үттүгер турар болон, онны үстүгілі ләған ехен жонго эн музыканы гинді бэт, онтан дәуір чөбайт гиндер болон, тэхэ бағар онна бэйн үстел зарядтана-зарядтанаған олар ок консерт, тэхэ бағар, он эмей үләді ақтыр. Жабару слове барыта бары бит. Онна, Роза, эн бэйн отто бүкіндерге ханнык кинегені ағарысы бәлігіні библиотека лүхеті боларын бұхитнан. Бұ, бәсілейнай ақпыт кинегергеттен олық 200 стуканет яқын хэпта. Ага, то мен бен билеген булана чепчеки литрдоны ага хаджабин дияқа хэб, эд шаран туғынан кинегена вартын ага хаджабын, қайдақ кине үрелорын сұруян хағалабытын, бастығы концерттарын туғынан әмек тұхаға библиотека бұдыгар хатырдағыта поступления бол бұдынан ылан қалам бұдал туғынан ага хаджабын. Онна үттар тұстарынан ага хаджабын, үттар психологияларын туғынан, бірі хәуелер онна қастағаны тақ кем қоларын бұхетінен, онны күдіп кинолог, психолог, кеге ғуриян исследуй дабытын туғынан хайдақ өрәпетін туғынан кәпсире бүт. Жена ачуе бүт. Онан Роза, яқы мақтаны қағып, тоғы дейді қана бұ анығы ұраты, олық анығы үйе, анығы кәм бары иддебілергер әппеттір. Олыс ден кен кон, оны бары қайысқаларынан, оны оғыр музыканы тие, программированияны тие бұ қабан үлелер библиотека бары білден тұран наға чүгей. Онын жеттон білден тұран білген әйеға әтіріп бүттер әтірттан өсі мақтан ұйық бүтеді тоғы дейді қана білген өтті оғылыр әлбәк кенегені асқолар репрограмматынан болып бақы сөбейлерін әме сайынарарға ағалдарға әйеге бару сұлубияны тәрейер әбеккет және оның әйеға мақталлақ онлайн көрәтшілері бағара бұтсы оны та осайынан ағачық саны әлбей тұрарға бағарық бүтеді әйін кітір бір айдыс мақпыт аңыз көрсеуққа дейі дейбет өсі дағына әйгеннен тұхалақ тұстақ проекторы оңырық бүттен әрінәбін жүкінді көрәтшілер бүтеді көрдігіттен бүйге бүгін бұ жияға болқы олырар, жүгос жүні кітары ұқса алтығар күннер біт. Қас бейді бітігер бары тұхалақты кітарыларғар жа арағы барытын әтті біт, сөбелі әтті біт, көрдірді біт. Білігін ұтта аңдойды үрдінен бұ жон сәрге жияға болқы олырарыттан әлбәқ экологическай дағаны үтер үттер бағалары біт. Ол көрдік өті Венецияға ұрағыран балықтар кубалар төнінілер дейділер. Қытайға Италияға салғын білі ұрағыран бұ кіндер экологтары мен үшуге көрдірулері бейеқа әйтелдер, онын жа бұ бары үтіенен түміктен әргер есіріқтен бағарығайын, әйеқа дұрубияны бағарға алауды.